Ma xerab'i? Ma us li telefono? Us, nawe' naraj roksinkil. Laa'o toob'eresinq re, ink'a' naq li selular tb'eresinq qe. Ink'a' naq a'an tyehoq qe, ink'a' laa'o tooyehoq re k'aru taaqaj. Ma xerab'i? Ma sa sa' leech'ool? Us, qab'i chi jun raqalaq li raatin li Qaawa' Jesus, Chunchuuqex, tzolok yooko. Xinye re naq toonimanq hoon, hoon nakooxaqli, ut naq tzolok yooko, wanqex aran. Jo'kan utan, chixjunil li na'ab'ink re li waatin a'in ut naxk'anjela ru, chanchanaq li winq wank xna'leb' li kikab'lak sa' xb'een pek. Kichalk li hab', kiwank li b'ut'iha', kixk'e li kaqsut-iq' ut koxe'xpik'a rib' chiru li kab'l a'an, ut ink'a' kit'ane'k xb'aan naq k'ojob'anb'il sa' xb'een pek. Ut chixjunil li na'ab'ink reheb' li waatin a'in ut ink'a' naxk'anjela ru, chanchanaq li winq maak'a' xna'leb' li kikab'lak sa' xb'een samahib'. Kichalk li hab', kiwank li b'ut'iha', kixk'e li kaqsut-iq' ut koxe'xpik'a rib' chiru li kab'l a'an ut kit'ane'k ut k'ajo' xrahil kixk'ul. Ma xerab'i? Ma xerab'i? A'an li toqo' xye li qo Ervin. Junaq aj verdaderamente católica ma nat'ane'? Ma nach'ina xch'ool? Ink'a', sahil ch'oolejil cho'q eere laa'ex li grupo Sonora Católica. Nink'oxla naq ink'a' ka'ajwi' naq xe'chal anaqwan, Nakootijok rub'elaq li qak'anjel. Nakootijok naq oqe xb'aanunkil jun li k'anjel. Nekenaw laa'ex, naqayo'le eerix. Jo'kan naq kawaq eech'ool laa'ex li Grupo Sonora Católica, k'ehomaqeb' junaq li xpo'po'. Naru naq ajwi' naq tootijoq chirixeb' junelik, re naq yooqeb' junelik chixpuktesinkil li chaab'il esilal. Jo'kan ajwi' cho'q qe laa'o. Ink'a' naru naq toot'ane'q xb'aan a'in. Chanchan naq jun li winq wank xna'leb', naxnaw li k'aru ok re, naxnaw li k'aru chalk re, chab'an li winq ink'a' ch'olch'o chiru k'aru k'aru yo. K'aru k'aru xk'ul xye li raatin li Qaawa'? Nat'ane', napuk'iik, napedaasiik xb'aan Li xkawil li roq li ha'. K'aru li ha' a'an? Li ch'a'ajkilal, li rahilal, li takchi'iik, malaj tqaye ajwi' wank naq neke'chalk ajwi' li profetas falso, Kim arin, us wanko arin, yab'an wi laa'o ch'olch'o chiqu xyaalalil li qapaab'aal, ma tooxik? Ink'a', maab'ar tooxik xb'aan naq k'ub'k'u'ko chi us ut xe'nainb'ilo chi us sa' li qapaab'aal. Ma sa sa' leech'ool? Mare ink'a' sa sa' leech'ool. Bueno, us, saasahaq sa' li qach'ool ut jun sahil ch'oolejil cho'qeb' re xqaye naq li k'aru xk'ab'a' li grupo? Ha? Xoleetz'okajik. K'aru pero xk'ab'a'? Sonora Católica. A'an jun xb'ehil li xpuktesinkil li chaab'il esilal. Jo'kan naq li saajil kristiaan anaqwan ma xab'aanu chixjunil li xinye chaq li Jesus? Ink'a'. K'a'ut? Moko ninnaw ta. Ma yaal naq ink'a' tixnaw? Ma yaal a'an? Ink'a'. Sa' li hoonal anaqwan, yalaq b'ar naru naqab'i li xchaab'il esil li Jesus. Naru naqab'i sa' li redes sociales, naru nakoochal sa' li ch'utleb'aal, yab'an ab'imaq. Xintelef twil ink'a' tinxik sa' li iglees, chekuy inmaak. Ma nakatwulak sa' iglees laa'at qawa' Erwin? Nawulak. Moko a'an wan ajwi' li teleefn, chakuy inmaak. Tento taak'e jun li hoonal cho'q re li Qaawa'. Ink'a' naraj naxye naq a'b'an yooko chi a'an jun xb'ehil li xpuktesinkil li xchaab'il esil li Jesus. Naru choq' eere laa'ex li saajil kristiaan. Para los jóvenes y señoritas pueden sacar provecho la tecnología, pero solamente la palabra del Señor. Ka'ajwi' a'an naru tqak'e aprovechar arin, ink'a' chik junaq xk'anjel. Laa'ex li saajil kristiaan. Kama' xinjultika laa'o li li aq cheeko chi b'ayaq, pero laa'in xintzol laa'in toj xintzol ajwi' xch'a'ajko' chiwu pero xintzol. Wankin ajwi' chi junelik wankin sa' li ch'uut jalan chik payor pero kaniña moko wankin ta sa' li ch'uut a'in pero anaqwan naq tinraqe'q wanqin chik ajon. Wanqin chik ajon nawilom payaal entonces us entonces Ha? Ah, wankeb' jun re li laa'at li ministro, pe'yaal? Wank jun k'aru xk'ab'a' li ministro a'in, Canal Católica. Ut ani junaq eere li saajil kristiaan wank eere? Maajun ka'ajwi' ix t'uru ira'naqil chi sa', chanke' naxye li saajil kristiaan. Jun li ministro, Canal Católica. Us, qak'e junaq xpo'po', wank jun inch'uut laa'in chan. K'e junaq xpo'po' li qawa'. Aha. Us, ab'imaq b'i'. Tqak'eheb' ajwi' xjunal li saajil kristiaan. Te'tz'aqonq, naru neke'xk'e li dinamika, yab'an jalan wi' li celebración solemne. Ut anaqwan jo'kan naq qak'ehaq li b'ich sa' komonil sa' qayu'am. Nink'oxla naq sa' li wank sa' li página 22. Sa' komonil sa' qayu'am. K'a'ut? Cheek, saaj, kok'al, qana', chixjunilo toowakliiq. Wi ink'a' nakoowank sa' komonil sa' junajil, maajo'on maahulaj toowakliiq. Entonces, San Juan Bosco naxye reheb' li saajil kristiaan, saajil ixqa'al, saajil ch'ajom, naxye rin, Ink'a' tqataw rahilal wi toopaab'anq. Ink'a' tqataw li rahilal, maajun li rahilal, maajun li majelal. Jo'kan laa'at saajil ixqa'al, wi xawil jun li xmajelal li redes sociales, naab'al nak'uluk re, wan jun li rahilal. Qayehaq mare li ixqa'al xtaw jun li ramiiw, yab'an ma naxnaw ru li ramiiw a'an? Mare aj kamsinel, mare aj elq'. Ink'a' ninnaw, jwal us naq teete leeru, ab'inqex sa' leejunkab'al, k'ehomaq reetal. Ink'a' ninnaw arin chi oya' pe'yaal, ma chi oya' naq wan naq jarub' chihab' anaqwan naq jun li ixqa'al ke'xkamsi pe'yaal. Wank xmajelal, yab'an laa'o tana sa' qach'ina memil. Jo'kan ajwi' li saajil al naru xb'aanunkil chixjunil sa' li redes social, mare ch'ina'us li ixq naq taawil naq naxk'e chaq, ma xanaw naq tz'aqal ixq a'an? Mare kochixye re naq tatxikan, tatwulaq aran taawil. Aakamsinkil te'xb'aanu, malaj aawelq'ankil te'xb'aanu. Maseb' jwal, chin tinye re, jwal neke't'ane' li ixqa'al. Re neke'ril naq teeb'aanu usilal, teek'e compartir a'in, yooko xsik'b'al xsach li ixqa'al a'in. K'a'ut naq xsach li ixqa'al? Ma yal xmaak naq naxpaab' xna' xyuwa'? Ma yal xmaak naq a'an narab'i li Jesukristo? Ink'a'. Sa' xk'ab'a' xq'etb'a aatin, jo'kan naq neke't'ane'k aran. Ut ani neke'kana sa' li rahilal? Li na'b'ej yuwa'b'ej. Toq'ob'eb' ru li na'b'ej yuwa'b'ej. Mare maak'a' xtumin ut ch'olch'o naq maak'a'. Tento tixtoj li esil, tento txik sa' li polisiiy chi xyeeb'al resilal, sa' xk'ab'a' naq ink'a' naqanaw roksinkil li teknolojiiy. Malaj ink'a' yaal? A'an a'an tz'aqal li yooko chi xk'ulb'al, a'an a'an li yooko chi xyu'aminkil. Moko yiib' ta teetaw ru, moko yiib' ta ru a'in, chaab'il. Yab'an nawe' naraj roksinkil. Yab'an sa' komonil, sa' junajil, naru nakoo'el ut toowakliiq sa' li qayu'am, sa' li yu'amej junelik yu'am. Wi naqataw b'ayaq li t'ane'k, naqataw, naqaye naq, ah, wan ink'a' ninnaw ma neke'ril, wankeb' ajwi' li, li qawa'chin, pe'yaal? Ka'kab' lix teleb' jun arin ut jun arin. Ma aajel li ru a'an? Ma aajel li ru a'an? Ink'a', moko aajel ta ru. Kama' naxye li padre, wan naq mare ka'kab' xteleb' ut li rochoch t'ane'k re, chan. Naxye jun li qo' padre, ka'kab' xteleb' ut li rochoch t'ane'k re sa' xb'een. Numtajenaq li qamajelal. Naqaye naq neb'a'o, yab'an li b'ihom naqak'eheb' wi' chik chi b'ihomo'k wi' chik chiru li teknología chi us. A'an jun li qamajelal li naqataw. Kama' xye li qawa' Erwin. Laa'in toq ewer kink'e jun li ch'ina diez quetzal xwab'i naq wank pero tento twoksi a'an, pero tento twil k'a'ru tchal re porque li qawa' Marcos xye we naq twaj li programa, numsi chaq ke, maji' neke'xtaqla chaq ke. Entonces, chirilb'al yookin, wank jun xk'awutil naq xinch'inak'e jun inlajeeb' quetzal ewer. Wank jun xyaalalil. Kama' ninyeeb' re li komon, nank'e jun xch'ina, xch'ina, xch'ina recarga sa' xk'ab'a' naq wan jun aajel ru. Wi maak'a' ta raj ink'a' aajel ru, ink'a' raj, maak'a' raj aa'e, maak'a' raj eewe. Wi wan jun aajel ru, naru nikine'xb'oq chaq laa'in, moko laa'in ta tinb'oqo'q, pe'yaal? Entonces, sa' ch'oolejil cho'q eere, k'a'ru xk'ab'a' li ch'uut? Kawaq eech'ool, wanko arin chetenq'ankil, wanko arin chi okenk, sa' komonil, sa' junajil, toowakliiq sa' li qayu'am. Sa' li ch'oolejil cho'q eere, ka'ajwi' li ku'xib' ninwotz eerik'in, pe'yaal?